Imaynalla allin p'unchay munasqa kuyamasi. Kunandia noqanchik kuska kicharispa kasun devoción matutinata. Sayk'uykiñachu sapa p'unchay uqharikuy sayari sut'aymanta pacha? Mana icharis, porque Diosninchikmanta hamun atiyninchik payta mask'anapaq sut'aymanta pacha. Kunandia devoción matutina parlawasun imaynata noqanchik allinta t'ukuychasunman tiemponchikta nispa. Chaypaqtaq invitayki usqayta kan mask'anaykita kay carta Efesiosman phisqayuq chantapis chunka suqta chikllashqan niwanchik ahinata. Tiempo kasaqtillantaq allinta kaq ruwaychik. Imaraykuchus kunan p'unchaykunaqa mana allinchu nispa. Kay tiempo kasaqtin munasqa kuyamasi noqanchik allinta ruwanachik tiyan niwanchik Diospaq qillqasqan. Porque kay tiempopi noqanchik kawsaqkunaqa kunan kay tiempospiqa manaña allinchu nispa. Porque wañuykunas tiyan, llakiykunas tiyan, wanchiykunas tiyan, tukuy millaykunas tiyan kay tiempopiqa. Chayrayku tiempitunchik kasaqtin aprovechana tiyan allinta llank'arinapaq, allinta ruwanapaq runamasinchikta, chantapis allinta ruwanata noqanchik kikinta. Chaymanta hinaqa allinta noqanchik kawsakuspa kasun. Devoción matutinanchik kunandia allinta k'amiwanchik nispa kayqa. Wakin runas creenku piensanku, haywasqanku diezmosninkurayku, o astawan ashkata haywaptingu Diosninchikman payqa kutichipunqa askawan nispa. Chayqa wakinkuna riqsisqa teología de la prosperidad nisqa. Astawan hayway Diosman, astawan bendecisionqa nispa. Pero Diosninchik mana hinachu, payqa bendeciwanchik qustinchis mana qustinchis. Si noqanchik qupusun payman mayqinchus correspondesqanta noqanchikman kutichillawasuntaq, pero nira haywasaqtinchik payqa bendeciwanchikña, t'akamunña parachimunña bendicionesninta. Chayta entiendenata munan sumaqta apóstol Pablo kunandia. Wakinkunaqa predikaspa kasanku kunan tiempo siqan allinta kawsaymunayki chayqa, entonces yuyaynikiman churay, noqa atini, noqa ruway atini, qan atiyki kay ruwayta, qanmanta dependen nisanku. Pero mana, noqanchik dependenchik Diosninchik tatamanta. Atiyninchikqa mana noqanchikpi tarikunchu munasqa kuyamasi. Atiyninchik hamun Diosninchik tatamanta. Imaynata noqa sapa p'unchay rini payman mask'aspa, chaypi atiyta hap'ini. Mana rini chayqa a veces lluych'aya hinalla kawsasani, manataq allinta kallpachakunichu. Ahinata kawsana niwanchik apóstol Pablo kunandia. Chayta entiende, wakinkunaqa ninguña, atiykiqa kanqa porque qanmanta dependen atiyniki. Sapa dependenchis Diosninchik tatamanta. T'ukuychaspa ninkay hinata, haku kunan qanwan noqawan kuska rina tiyan nin aprovechana maychus tiemponchikta. Imaynata Señor Jesucristo aprovecharqa kay pachapi kaspa tukuy wawasninta allinta ruwaspa kay kikinta noqanchispis ruway atinchik. Ahina kachun kawsayninchikpi munasqa kuyamasi, k'aya watiqmanta tinkunakuspa kasun.